Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Йӕ юбилейон аз нысан кӕны поэт, публицист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Хъодалаты Герсан. Уый тыххӕй раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Се нӕниздзинады ӕххуысӕй сӕ уавӕртӕ къуындӕг кӕмӕн сты, уыдонӕн паддзахады сӕргълӕууӕг бакодта лӕвӕрттӕ. Радио «Спутник» рацыд комкоммӕ эфиры. Йӕ фыццаг уазджытӕ сты нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы минӕвар ӕмӕ мыхуыр ӕмӕ информацийы комитеты сӕрдар. Президент Бибылты Анатолий та балӕууыд йе нӕниздзинады ӕххуысӕй коляскӕтӕ кӕмӕн хъӕуы, уыцы адӕймӕгты фарсмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕм бацыд йӕхӕдӕг ӕмӕ сын балӕвар кодта ног коляскӕтӕ. 13-аздзыд Сандра уарзы уазджытыл ӕмбӕлын ӕмӕ лӕвӕрттӕ исын. Ныр абон йӕ фӕндтӕ сыххӕсты. Йе нӕниздзинад бабӕрӕг кӕнынмӕ йӕм бацыд президент Бибылты Анатоли. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕм афтид къухӕй не рбацыд. Кӕд хорз у? А? Ӕнӕ коляскӕйӕн Сандрайӕн зын у змӕлын. Ныр ног бирӕфункционалон коляскӕйы фӕрцы уымӕн бӕрӕг фенцондӕр уыдзӕн уынгмӕ хизын. Сандрайӕн уыд зӕронд коляскӕ, ныр та иуыл хуыздӕр, ӕмӕ ӕвӕстиатӕй сфӕнд кодта йӕ бафӕлварын. Пока. Пока. Нет слов, одни эмоции. Президент ма хъусдард аздӕхта ноджыдӕр иу куырдиатмӕ, баххуыс кодта Гӕззаты Симӕйӕн. Уый дӕр ӕм бахатыд коляскӕйы тыххӕй. Рынчын кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн уымӕн дӕр йӕ бон нӕу уынгмӕ хизын. Абон уымӕ дӕр бацыд Бибылты Анатоли ӕмӕ йын балӕвар кодта коляскӕ. Через неделю 8 месяцев, как я вот в постели, мӕ къӕхтӕ нӕ лӕууыд. Ну, сейчас хоть на улицу будете выходить. Ну, хотя бы гауиндара. Не буду вас долго утомлять. Здоровья вам. А он весь или Бибылты Анатоли ма уазӕгуаты бацыд Ӕлборты бинонтӕм. Сослан дӕр ӕм бахатыд коляскӕ самал кӕныны фӕдыл. Президент федта Сосланы царды уавӕртӕ ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй ма йын ӕввахс рӕстӕджы балхӕной спортивон инвентарь дӕр. Претензий Козаты Дзерасса, Коцты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕртыккӕгӕм декабрь нысан кӕнынц ӕппӕтдунеон сахъатджынты бонӕй, ӕмӕ махӕн не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕны хӕсджын кӕй сты уыцы адӕммӕ нӕ хъус фӕдарынӕй. Уӕлдай ӕххуысхъуаг чи у, уыдон дунейы цӕрӕг адӕмӕн сты сӕ 15%. Ацы бон хуымӕтӕг адӕм, волонтертӕ, ӕхсӕнадон организацитӕ, политиктӕ ӕвдисынц цӕвиттон, ӕнӕмӕнгӕй ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнын кӕй хъӕуы, уый фӕдыл. Не ххуысы фӕрцы ахӕм адӕймӕгтӕн вӕййы стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ свӕййынц ӕхсӕнады ӕмбар уӕнгтӕ. Сегодня можно приводить примеры очень многих людей с ограниченными возможностями, которые сильны духом и которые достигли очень больших результатов в спорте, в науке, в творчестве. Мы со своей стороны общества обязаны стоять рядом с ними, помогать таким людям. Они должны чувствовать себя полноценными гражданами нашего общества. И любое цивилизованное государство стремится к этому. И я уверена, что мы вместе добьемся того, что каждый из этих граждан найдет свое место в обществе. Желаю им не падать духом, желаю им быть сильными, и у них все получится. Ацы аз 80 азы сӕххӕст стыр фыссӕг, журнал «Фидиуӕджы» редактор Хъодалаты Герсаныл. Юбилярӕн йӕ райгуырӕн хъӕумӕ бацыд ӕмӕ йын раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. 80 азы размӕ 1930 азы 15 октябры Ленингоры районы сыгъдӕг ирон хъӕу Уӕллаг Захъхъоры райгуырд Хъодалаты Герсан. Юбилярӕн арфӕ ракӕнынмӕ Захъхъоры хъӕумӕ ацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Зындгонд поэт, публицист, тӕлмацгӕнӕг, нырыккон ирон литературӕйы ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, литературӕйы фадыджы Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон ӕмӕ Нарты фӕткъуыйы премиты лауреат. Журнал «Фидиуӕг-ы» сӕйраг редактор Хъодалаты Герсаны цард у ирон адӕмы царды хуыз ӕвдисӕг. Уый ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдта хӕрзӕрыгонӕй. Йӕ фыццаг поэтикон рӕнхъытӕ ныффыста, скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Ныр Хъодалаты Герсаны зонынц ӕппӕт Ирыстон ӕмӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын ноджыдӕр. Хъодалаты Герсанӕн. Ӕмӕ мӕн абон йӕ райгуырӕн бынаты стӕм, кӕм райгуырди, Захъхъоры. Ӕмӕ лӕфтӕг куы ахъуыды кӕнай, уӕд вӕдджын ашы рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы чи райгуырди, цыма ашы рӕсугъд ӕрдзы чи хъомыл кодта, уымӕ кӕй зӕнӕ гъӕумуза дӕр суыдаид. Ӕмӕ йӕ уидӕгтӕ Герсанӕн хӕмыц. Ӕмӕ йын ашы рӕсугъдзинад вӕдджыгӕн радта усы зӕрдӕйы уылӕнтӕ, кӕсы зӕрдӕйы уылӕнтӕм гӕсгӕ фысгӕ дӕр кӕны, кӕсы зӕрдӕйы уылӕнтӕ йӕ чингуыты райхалын байдайы. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ сомбон ноджыдӕр бирӕ рӕсугъд ныхӕстӕ шы ныффысса, бирӕ рӕсугъд уацмыстӕ уой, проза уа, шы ныффысса, ӕфсӕмон дунейы скӕнӕг сабылавар кӕнӕд, мӕнӕ бирӕ азты ноджыдӕр нӕ зӕрдӕ райын кӕнӕд йӕ куыстӕй, йӕ сардӕй ӕмӕ йӕ рӕсугъддзинадӕй. Хъодалаты Герсаны фыццаг ӕмдзӕвгӕ мыхуыры ӕрцыд Ленингоры районы газет «Ленинон-ы». Газет уагъд цыд дыууӕ ӕвзагыл, ирон ӕмӕ гуырдзиагау дӕр. Уыдон ахӕм рӕсугъд ӕмӕ арф мидис ӕвӕрд ис, ӕмӕ йӕ фыст ӕмдзӕвгӕтыл йӕ ӕмзӕххон Гуцаты Нодар хӕст кӕны зарджытӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын ацы хъуыддаг у стыр кад. Уӕлдайдӕр та ӕмдзӕвгӕтӕ сты ӕнцон хъуыдыгӕнӕн. Уыдон сты мелодикон ӕмӕ ритмджын. Тынг рӕсугъд бон у, ӕмӕ Ленингоры районы Захъхъоры хъӕуы аразӕм юбилей Герсанӕн, Хъодалаты Герсанӕн, уымӕн диссаджы адӕймаг нӕ комы райгуырди, тынг рӕсугъд адӕймаг дзы рауади, уымӕн ӕмӕ тынг рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ фӕфыста, хорз очерктӕ фӕарӕзта. Мах дӕр нӕхӕдӕг дӕр зардыстӕм йӕ зарджытӕй цалдӕр зарӕгы. Ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у, абон йӕ юбилей кӕй ӕртымрӕзты хицауадӕй бирӕ рӕсугъд адӕм ӕрбацыди. Поэты аивады сырхӕндахы хуызӕн зыны моралон кодексы темӕ, растдӕр ацы темӕ нымайы сӕйрагдӕрыл йӕ аивады. Хъодалаты Герсан ма зындгонд у куыд курдиатджын тӕлмацгӕнӕг, афтӕ. Ирон ӕвзагыл йӕ тӕлмацӕй райхъуыстысты Пушкины, Есенины, Чуковскийы, Гамзатовы, Евтушенкойы фыст уацмыстӕ. Герсанӕн йе сфӕлдыстадыл бирӕ дзурӕн и, фӕлӕ ӕз абон уый тыххӕй ницы зӕгъдзынӕн. Канд йе сфӕлдыстад нӕ, фӕлӕ йӕ хисӕрмагонд цард дӕр тынг рӕсугъд сарӕзта. Герсанӕн ахӕм рӕсугъд уарзондзинад уыдис, ӕмӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ киноныв дӕр сисай. Стӕм адӕймӕгтӕм бантысдзӕн ахӕм рӕсугъддзинад саразын, рӕсугъд цард самайын, уый йӕ бинойнагимӕ куыд самадта. Дыууӕ дӕр иумӕ аивады арфытӕм куыд бацыдысты ӕмӕ куыд рафӕлдӕхтой, куыд ӕй бахуым кодтой ӕмӕ дзы ирон адӕмӕн стыр хуын кӕй бавӕрдтой, уый. Ныр дыууын азӕй фылдӕр Хъодалаты Герсан къухдариуӕгад кӕны Фысджыты цӕдисы мыхуыры орган Хуссар Ирыстоны мадӕлон ӕвзагыл уагъдцӕуӕг иунӕг журнал «Фидиуӕг-ӕн». Фӕлӕ нырма дӕр у куыстхъом. Герсан йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыссӕг райгуыры, фӕлӕ никуы амӕлы. Уымӕн ӕмӕ йын йӕ раттӕг адӕм йӕ ном сафын никуы бауадзынц. Ӕмӕ Герсанӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй фӕцӕра ӕнусы ӕмбай, йӕ раттӕг адӕм йӕ буц кӕной сӕ уарзондзинадӕй, ӕмӕ уый та сӕуон стъалыйау ӕрттива се хсӕнӕй. Четкъуты Регина, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Пресс-конференци арӕзт ӕрцыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бибылты Валерийӕн. Уый радзырдта, афӕдзы дӕргъы районы цы куыстытӕ бакодтой, уыдӕттыл. Районы къухдариуӕгадмӕ фарстытӕ лӕвӕрдта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена дӕр. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бибылты Валерий хатдзӕгтӕ сарӕзта азы мидӕг цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады, культурӕйы, хъӕууон хӕдзарады къабӕзты сӕ бакӕнгӕ куыстӕн. Цхинвалы районы территорийыл иудадзыг чи цӕры, уыдоны нымӕц у 6000 онг. Бибылты Валерий банысан кодта, зӕгъгӕ сын ацы аз бантыст цалдӕр хъӕмӕ нуазыны дон бауадзын, фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын. Ӕввахс рӕстӕджы та эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Арцеуы хъӕуы амбулаторийы бӕстыхай дӕр. Мы отремонтировали такие здания, как Турецкий сельский клуб. Значит, в Арцеве мы на сегодняшний день ведем, я вас приглашу, наверное, на днях, мы открываем новую амбулаторию. Финансовыми средствами мы отремонтировали первую часть, подвели воду, канализацию, четыре большие комнаты там, и уже явно люди не будут страдать из-за отсутствия помещения. Сегодня, за исключением двух школ, у нас отопление централизованное. Культурӕйы къабазы фӕдыл дзургӕйӕ Бибылты Валерий банысан кодта, зӕгъгӕ дзы архайы цалдӕр хореографион, афтӕ ма фольклорон ансамблтӕ дӕр. Уыдон афӕдзы дӕргъы сорганизаци кодтой концертон программӕтӕ ӕмӕ сӕ равдыстой республикӕйы территорийыл. Ис сын проблемӕтӕ дӕр, кӕцытӕ баст сты чысыл куыстмыздимӕ, фехъусын кодта журналисттӕн Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бибылты Валерий. Фӕлӕ агурдзысты фӕрӕзтӕ ацы проблемӕ аиуварс кӕнынӕн. Районы архайы фермерон хӕдзарадтӕ дӕр. Уыдон се ркӕнгӕ продукци уӕй кӕнынц Хуссар Ирыстоны территорийыл. Ӕрӕджы та хицауад амалиуӕггӕнджытӕн радта льготӕйы кредиттӕ. Были такие попытки, получили они в один прекрасный момент до 10 миллионов. Нами были розданы деньги. Думали, в течение 5 лет эти деньги будут возвращены в государство, и государство заново опять эти 10 распределит. Но этого не случилось. Случилось то, что каждый хочет, чтобы эти деньги не были возвращены государству. Но такого не бывает в этой жизни. Государство требует свои деньги, и мы будем стараться, чтобы эти деньги вернули. Вот в этом году Министерством экономики были розданы финансовые средства. Финансовые средства были розданы опять беспроцентный кредит. Созданы были комиссии, были взяты у них вот эти планы. Посмотрим, что из этого получится. Журналисттӕ сӕ лӕмбынӕг фарстытӕн истой дзуаппытӕ. Отаты Алена, Гуызытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны информацион агентад «Радио Спутник Южная Осетия». Цыбыр рӕстӕгмӕ ацы информацион фӕрӕзӕн фӕзынд табугӕнджытӕ. Радиойы коллективӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодтой сӕ коллегӕты дӕр. 2 азмӕ радио «Спутникӕн» бынӕттон контенттӕн бантыст культурӕ, спорт, политикӕ, социум, географи ӕмӕ историйы фӕдыл алӕвӕрдтӕй сӕвӕрын. Ацы рӕстӕджы уымыдысты сӕдӕгай респонденттӕ, культурӕ ӕмӕ зонадон архайджытӕ, хицауады минӕвӕрттӕ, медиктӕ, спортсментӕ. Фыццаг хатт радиоэфиры рахызтысты Карсанты Гурам ӕмӕ Тыджыты Виктория. Цадӕггай алӕвӕрдтӕ кодтой 163 FM-уылӕныл, ӕмӕ ныр радио «Спутникӕн» ис йӕхи хъусджытӕ. Радио «Спутникы» фыццаг уазджытӕ систа Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Национ басгарӕнӕдты университеты коммуникацитӕ, медиа ӕмӕ дизайны факультеты профессор Олег Дмитриев ӕмӕ информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Безусловно, она раскроет горизонты. Я скажу так, что она налагает на коллектив более серьезно относиться к своим вопросам, ко всем вопросам, которые освещает радио «Спутник», тем более, когда это идет вещание в прямом эфире. И, конечно, я хочу пожелать, чтобы у радио «Спутник» была большая-большая аудитория. Это самое главное. А все будет в ваших руках. Насколько вы актуально будете поднимать и освещать те или иные вопросы, настолько будет и расти ваша аудитория. Ахӕм нысаниуӕгджын боны цытӕн сӕ коллегӕтӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты журналисттӕ дӕр. Информацион агентад «Спутник Южная Осетия»-йы къухдариуӕггӕнӕг Виталий Раднаев бузныджы ныхӕстӕ загъта алкӕмӕн дӕр сӕ арфӕты тыххӕй. Афтӕ ма уазджытӕн радзырдта, цахӕм ивындзинӕдтӕм сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн ӕмӕ ахӕм ахсджиаг цӕмӕн сты, уыдӕтты фӕдыл. Я рад вас всех приветствовать. Спасибо, что пришли на сегодняшнюю пресс-конференцию, которая посвящена выходу в прямой эфир радиостанции «Спутник Южная Осетия». Наконец-то Цхинвал услышал наш прямой эфир вживую, наших ведущих, наши голоса и наших гостей. Это большое событие для нас. Естественно, с выходом в первый эфир мы будем расширять вещание. В будущем, в ближайший год, мы планируем увеличить вещание и на Ленингорский район, что увеличит и аудиторию, и слушателей радиостанции «Спутник Южная Осетия». Бӕрӕгбоны куыд вӕййы, афтӕ коллективон хуызы ист ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Паддзахадон телекомпани «Ир» дӕр арфӕ кӕны информацион агентад радио «Спутник Южная Осетия» журналисттӕн ацы чысыл, фӕлӕ уӕддӕр нысаниуӕгджын боны цытӕн. Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Абон нӕ республикӕйы банысан кодтой ӕбӕрӕг салдаты бонӕй. Министрадты ӕмӕ ведомствӕты, парламенты, хицауады, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрбацыдысты ӕнусон арты размӕ, цӕмӕй мемориалы размӕ дидинтӕ сӕвӕрой ӕмӕ ссарой, тохы быдырмӕ чи фӕцыд ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон рухс нӕмттӕ. Ӕбӕрӕг салдаты бон ӕрмӕстдӕр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдоны рухс ном арынӕн нӕу, фӕлӕ ма гуырдзиаг-ирон хӕстон ныхмӕлӕудтыты чи фӕмард ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон рухс ном арыны бон дӕр. Уыдон равдыстой ӕгӕрон хъӕбатырдзинад, фӕлӕ абоны онг дӕр нӕ рабӕрӕг сты. За новейшую историю в Южной Осетии третий раз отмечаем праздник памяти неизвестного солдата. И это великолепно, потому что, наверное, память – это единственное, что нас отличает, наверное, от животных, от других существ, которые населяют Землю. И справедливость должна быть. Какую справедливость мы можем сейчас показать? Только память, только помнить тех, кто своей жизни отдал за то, что мы сейчас с вами здесь живем, физически существуем. Вечная им память и вечная слава тем, кто отдал свою жизнь на полях всех сражений. Венки сегодня мы ставили, разные даты там были показаны. Это и локальные конфликты, и, разумеется, самая страшная война за историю человечества – это Великая Отечественная война с 41 по 45 год. И, конечно же, и наши ребята, некоторые без вести пропали во время периода агрессии Грузии по отношению к Южной Осетии с 89 по 2008 год включительно. Вечная им память. Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон номыл мадзал уагъд ӕрцыд фыццӕгӕм скъолайы. Ӕбӕрӕг салдаты тыххӕй мадзал иузӕрдионӕй никӕй ныууагъта. Уӕрӕхдӕрӕй Цоциты Фатимӕйы репортажы. Ӕбӕрӕг салдаты боны фӕдыл мадзал уагъд ӕрцыд фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Мадзалуадзджытӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты цыбыртӕй базонгӕ кодтой ацы нысаниуӕгджын боны фӕзынд историимӕ, ӕбӕрӕг салдаты номыл цыртытӕ ӕмӕ мемориалтимӕ. Уӕрӕсейы историйы ацы нысаниуӕгджын бон фӕзынд хӕрзӕрӕджы, ӕрвылаз дӕр ӕй банысан кӕнынц ӕртыккӕгӕм декабры. Нысаниуӕгджын боны нысан кӕныны мидис у советон ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддонты ӕнӕмӕлгӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ хӕстон ӕхсар сӕнусон кӕнын, кӕцытӕ фӕмард сты хӕсты ӕмӕ сӕ нӕмттӕ баззадысты ӕбӕрӕгӕй. Мы здесь не только потому, что дата, как злой осколок, память жжет в груди. К могиле неизвестного солдата ты в праздники и в будни приходи. Он защитил тебя на поле боя, упал, ни шагу не ступив назад. И имя есть у этого героя. Великой армии простой солдат. Скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кастысты сӕ мидисы сӕ зӕрдӕмӕ арф айсгӕйӕ, зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ ӕххӕст кодтой хӕстон темӕйыл. С неба солнце июльское бьется, и такая стоит тишина, но осколком горячим рвется. Мадзалы хайад райстой ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали ӕмӕ культурӕйы министр Зассеты Жаннӕ. В 1941 году из Южной Осетии на войну ушло 21 736 человек. Это тогда, когда у нас население составляло 90 с лишним тысяч человек. Каждый третий ушел на войну. 11 316 погибли. Более 7 тысяч пропало без вести. И лишь вот такая горсточка вернулись обратно сюда и стали строить нашу с вами жизнь. И покуда у нас с вами память будет сильной, и память будет наша жива, наш народ будет силен. Неизвестный солдат стал родным для всех, кто выжил, для тех, кто родился после, для всех нас. Не будь этого неизвестного солдата, наши судьбы сложились бы совершенно по-другому. Возможно, нас не было бы на свете. И когда говорят о неизвестном солдате, я всегда знаю, что он присутствует. Потому что в клине журавлей, о котором вы говорили, они есть. Потому что в звоне капели они есть. Потому что в шелесте листьев они тоже есть. Потому что этот диалог, он происходит постоянно. Какие были замечательные песни, какие были удивительные стихи, а за то, как вы это делали. Я абсолютно уверена, что эти глазки, которые мы сегодня видели, эти голоса, которые мы это слышали, они являются нашим богатством, в них память. И войны никогда не будет там, где живет память. Как только наша с вами память уснет, снова что-нибудь нехорошее обязательно кто-то задумает. Помните, чтите, любите, интересуйтесь историей своей семьи, находите своих мы дедов, вы уже прадедов, прабабушек, прадедушек, потому что война кончается, заканчивается только тогда, когда бывает найден последний солдат. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты сӕ ӕфсымӕртӕ сӕ фыдтӕ ӕмӕ дадатӕ кӕм хӕцыдысты ӕмӕ кӕм фӕмард сты, уый чи нӕ зоны, уыцы адӕймӕгтӕн ӕнӕзонгӕ салдат кӕддӕриддӕр баззайдзӕн ахӕм ӕввахс адӕймагӕй, кӕцы йӕ сӕр нывондӕн ӕрхаста фидӕны фӕлтӕрты ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъд фидӕны охыл. Ӕбӕрӕг салдат радта йӕ уд, йӕ ном баззад ӕнӕзынгондӕй, фӕлӕ уӕддӕр уарзон ӕмӕ зынаргъ у нӕ стыр райгуырӕн бӕстӕйы чи цӕры ӕмӕ цӕрдзӕн, ӕппӕт уыцы адӕмӕн. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Къуайсайы хурбоныгъӕд бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1. Ленингоры районы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.